Yus tus me poj niam ces yeej meem txib. Mus no cas kuv tus niam tsev hlub kuv lawm koj niam. Thaij kuv mus hlub koj tus me ib teg, kuv me ua qab luaj rau hauv no. Hnav pog laus. Pog laus xwb. No yog kuv tus hav nim na, tus hav nim tus qab zib na, tus muv na, tus muv na. Qab kawg kuv no koj niam, hmo no ntshe kuv ua npau suav ya lub niag hoom ib yam li niam daim kuv tas. Hmo no na kuv tus niam tsev ua qab tiag tiag na. Peb cov txiv tsev na, yog peb xav kom peb tus niam tsev ua qab qab li no rau peb noj na txhua txhua zaus na, kuv muaj khem lab na. Ib, yog nej thim rau poj niam npaum twg los nej yuav tsum ua siab ntev na. Dhau ntawd, thaum poj niam tau ib yam qab qab los no nej tsum qhuas qhuas li no mas lwm zaus nej tau noj na. Nej txhob muab poj niam ntau, txhob muab poj niam cem, nej thiaj tau tawg na, nej cov txiv neej xuab na. Ntev xwb sib ntsib dua. Tib neeg lub siab txawm yuav hloov muag, los tus kuv hlub tsuas yog koj xwb. Tsis pub koj khwv, tsis pub koj quaj, hlub koj txog ntua hnub tsis muaj kuv.